ព្រះមហាមោគ្គល្លានមកដល់ជាតិចុងក្រោយហើយត្រូវគេតាមសម្លាប់លោកទៀតថានេះមកពីលោកមានបាបកម្មរឿងដែលនាំឲ្យគេតាមសម្លាប់លោកហ្នឹងគឺអញ្ចេះទេដោយសារតែសម័យកាលនៃពុទ្ធសាសនាចាប់ផ្ដើមរីកចម្រើនភាពល្បីខ្ចោះខ្ចាយគេទៅសັບគេទៅនាមរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធល្បីគ្រប់ទិសទីអញ្ចឹងទៅនៅក្នុងកាលនោះធ្វើឲ្យពួកនិក្រុនដែលរដ្ឋីហ្នឹងគឺដាច់លាភសក្ការៈ លែងមានលាភសក្ការៈបរិបូរទៀតហើយត្រូវគេត្រឡប់មកជ្រះថ្លានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាវិញដល់ពេលលាភសក្ការៈរបស់ពួកនិក្រុនត្រូវសាបសូន្យអញ្ចឹងក៏គេប្រជុំគ្នាថាតើលាភសក្ការៈរបស់យើងសាបសូន្យហ្នឹងថាមកពីហេតុអីសួរចុះសួរឡើងទៅក៏អ្នកខ្លះគេលើកថាមកពីនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាមានប្រធេរមួយអង្គគឺព្រះមហាមោគ្គល្លានហ្នឹងបាននិមន្តទៅកាន់ទេវលោកហើយសាកសួរអំពីអំពើកម្មរបស់ เตวดาต่างอ้อนั่งหายลูกจกมาวิ่งก็ปราบพวกมนุษย์ต่างหลายนั่งเอาเทือนนั่งกุศลได้มีสิทธิ์ยังนิมมุยอย่างนุมมุยดำใบตะการในครองเตวโลกหายลูกจกเตอท่านรู้จูบสัตว์นรู้ได้กลมปงแต่ตัวรองในสกัดได้ตกหายลูกตลอดมาวิ่งปราบมนุษย์ต่างหลายไอ้ดังอัมพีตกตุในอำเภอต่างหลายเซมเซมนุษย์ต่างหลายเก็บบ้านสับจังตะโกเกกลายนรกอาเกมันเทือนในอำเภอบาปต่างหลาย จังตั้งบ้านจะเทือกอ้อยเลียบสการะในขนมปุ๊บศาสนาเจตบริบูเลียบสการะปวนเดทไทยนั่งก็เจตอ่อนถอยจังตั้งปุ๊บในกรนนั่งก็ประชุมเนื้อไทยจังยังเทือกอุบายอย่างไม่ก็เคียงก็บริษัทบอกล้วนบานกระหับปัญหาเชื่อมวยป้อนเอาแต่จูเจ้าหนึ่งไอ้เต้าสำหรับประมาหาโมกเลียนปุ๊บเจ้าประมาณจะประมาณร้อยเนี่ยบานแต่ตัวกาจูเปิงเปียมปีปุ๊บในกรนเดรไทยหายก็น้อมเนื้อตะกันตีกันไหลได้ประมาหาโมกเลียนกงเนื้อไอ ตีกันหลายมวยนั้นคือดังปุ่นในกรนนั้นก็ปราบดังเชิงเต้าปุ่นเจ้านั้นก็น้อมคณีเตอร์ปวดกดโลกหายก็สำหรับโลกประมาหาโมกเลียนโลกดังจิมุนดาวเนียนโลกก็เกิดเจนเตอร์มาเลิกจีปีเลิกมาเลิกจีใบเลิกบุญเลิกไอ้จังตามสำหรับโลกอัตบานโลกเจตเกิดเราหดเราหดเอามาคายปีคายเราคายตีใบนั้นจำเป็นนั้นประมาหาโมกเลียนโลกปิจารณาท่า ลูกเมียนบาปกรรมไปเจียดมนเมาจังลูกมันอายกิดพ้นอัมพีบาปกรรมเดี๋ยวลูกบานเทอร์เดย์จังก็ลูกอดกิดเตอร์ดอกเลิกจองกลายนั้งปู่เจ้าก็ลองปวดกดโลกหายก็บาดเทียมเมาก็จับวีกับจิ้งจามโลกนะหายก็บอกใส่ได้ชีพในตัวตัวนั้งก็เวนโจจากน้องไปเตอร์ปั้นท้ายพระมหาโมกเลนลูกมันตอนไปเรียนอัมเปนเต้ดอกอันนั้นในรัฐบาลโลก ปัญไตประมาหาโมกเลียนก็ตัวรองในสกัดตกหลุมบาตตามเพลกายได้ดอยกาบีเบียนปีปูเจ้าหนึ่งในเปิดได้เจ้าหนึ่งกับเวงสัจจีผมในโตโตโตจากน้องไปหายปูเจ้าก็เจนเต้ประมาหาโมกเลียนก็ประมูลในสไรระระบาโลกหนึ่งไอ้ดอยดามเวงก็ตะกันสำนักระบาประสมาสามพุทธส่งปองโจลเปรตนเปียนเต้ปรุโลกก็เติร์ดเอาไปเปรตนเปียนจังก็ประสมาสามพุทธปองอัดเมียนหามขอดไอเต้มุ่นนั่งประมาหาโมกเลียนเปรตนเปียนประสมาสามพุทธเอาไว้ลูกสำแดงทอสันรุ่ยบานลูกสำแดงทอไอรุ่ยก็ทว
mũi nơi chật sông khlong thuyền vật về lục vật đằng ảnh anh ấy dân về đường bộ trào vậy bộ trào ấy nó đào pe sầm lấp ra mà liền chẳng tới có bị chung khi si phật sợ bài nó đào pe sợ vắng chập đào to tên khi này đào to tên khi này trào mũi thế này anh cũng khlang chỉ mũi dương á dương chỉ nè sầm lấp ra mà liền nó đào trào mũi thế thôi khlang ấy tại này anh dương có sầm lấp lốp đây đào pe chẳng bị chia và ba đã chia rồi tốt có bung tại ao nè sơ ca nắng sơ su rồi tha tới là nãy chỉ nè sầm lấp ra thế là ao nừng đào pe đã tới khơi bụi trào của bung tại chỗ bậc cây khi này đằng đường đã chập bụi trào đúng không chập bụi trào ban hai bị chia trong đằng tha tới là nãy chỉ nè bình chia tha bụi này cồn áo kia thì chập bụi này cồn để sờ đường ban một quần nè bị chia chập bụi trào ban bụi này cồn ban áo kia chỉ cho đào trầm trầm chỉ kẹt cọc nè đường ao nừng hái vô chấm ba người bị lỡ đột đột rút vô nàng qua đây nâng chu rô nè tầng ở nâng tử hai châu của man nè tiết lên vô tật đau chùm mùi nâng chơ tầng nào đó nơi sẽ cái đây tốt lùm bà nè hả nâng cứ cầm ôi toàn hòn từ bởi chìa chạc bàn đó bên chân tới vì khâu tầng lái của xanh tình yêu khả nê thà hai đáy bàn chìa bà mạ hà mô của liên tử kê lộp phương khiến chân bàn chìa bà sạm sạm bút bà ông xâm lãnh bì bà cầm bà lô khả nông chết mùi nốt khả nông tập côn mùi mình côn bà mạ nè hay bộ mặt ai nâng chạc hay mình ai thua ấy bàn đềm
con pro nó cứ chỉ tiêu ong này phải mà liền nâng bốc mà đai khơi con thơ ca tụm nút rong khuôn anh phong rô xin chân phong hot nới có bị chú hỏi con vô bộ phần tay con sẽ phải để sai mà lực chỉ bị lớp đó lực chân cái đó phải để sai mình bán có prom riêng ca vô bộ phần này dễ bị con ta xa xây nó tụm bốn núi tụm nút rong mai ở không biết đang lo về chợ đó dù dù tới nơi này thôi tròn che thẻ được cam được co chỉ mua ở đây ấy chân tay ở đây nâng có thơ lưu lại mà lưu lại chân tay đào pe ngay mùi nó niềng nâng tròn mình bán về đây là thuê cá niềng nâng còn chập đào ốc lộc nâng bàn này thà ở bụng mà đai không ai nâng ai nơi không tiếc nâng ai luôn nâng ai còn chập đào bằng ri bay bằng ri bọc bọc bay nơi không tiếc cướp sọc bay giang đừng ở đào pe ở đây mà vĩnh ở đây xua tha ẩm pơ này chia là bao nè đá niềng còn xa thắng chia ẩm pơ là bao lúc ở bụng nè mà đai bằng ai nâng á nhom tròn luôn nơi chỉ mũi quạt ấp ba này đào pe chân tới nơi không pe nâng quạt chập đào đây nó chập đào chưa bập bùn đào pe chân tới có ba bập bùn thầm ấy đây chân chầm bong lầy lầu ngày mỗi có ba này dê chừng mùi nông bốc mà đại cha chơi thì bốc nơi sọc dương mùi nông miền bong ôn chọn trên lục bốc này mà đại từ lên bốc mà đại có vô tam sọc tam cô nó có từ từ có ba điệp chậm bò bò miền diên tôi mỗi hai có trên là bốc mà đại bọc luôn nó lại rồi tới bò bò châu tới đó không lấy câu nắng phơi lập bạch thơ lập bạch hạ nơi không bay đang miền trao chẳng xong lộ ở bụng nằm ở đáy đang lơ lơ được tay đang hai hai căn sai cô nâng ở chuốc miền bà nhà hà ấy cứ công bùi bà rõm ấy cô nâng to tôi cho mùi chào chẳng con pro nâng có họ chanh bia rồi tê máu cô xâm đáy luôn thư chỉ chào cùng riêng ấy chẳng tới ở bụng mà đáy ớt kết bia dù chỉ vượt bọc luôn ấy kết được luôn anh cha hay chẳng có bàn sạch bà con thật cầu nà lâu chú rốt kết tới chào vì màu hay ở bụng mà đáy cha hay tụi bay ở bụng mà đáy sạp tới có ớt chỉ bà nhà hà ấy đài cô nâng ớt miên dô ăn tình ấy ớt miên nức đo côn đập bao bông mà đái sạp để lau lưỡi để tê máu khay thôi chỉ cháo đồ bông mà đái ngựng ngựng này vậy chẳng nấy chẳng có vô đập bong vui bông mà đái luôn anh toàn để sạp từ sạp rối cục bao bông mà đái cho được không lấy hai thôi đầm nở một căn tiếc rung đuôi nơi chuẩn mùi nắng bồn bọc luôn mình từ ai bông bạc cam chẳng nâng ai đại đại chỉ tu ăn đây phải mà hà mâu cửa liền này từ che được không được rối sai này cặp hai từ kê cặp sầm lấp luôn nắng cổ chiết trao chiết mà đại đó chiết trong cao rồi bọc lục nắng ấy này chi à kẹt sao vậy suy nhập vào prasama samput phong hay chi bục côn miền đất tràn phong còn nơi để kích mình phật vì cam pi từ kỳ cặp sầm lấp lục vĩnh đại sa từ bậc cam bị chiết muốn nâng lục sầm lấp bậc mà đại là bậc luồn chấn dừng thưa bờ bạc ná rồi mấy từ tu phật bạc nục giang vĩnh nục vĩnh sông hạ nục ô tận đi.